Tērā tētahi taonga Kirihimete e tino wawatahia ana e tētahi iwi kia mau ake i a rātou, arā, he pūreta H hei whakatikatika i te ingoa o tō rātou tāone. Ā, ko te mate inaina ia, hei tērā wiki tonu, ka puta mai rā te whakatau. Kotahi te hiahia o ngā iwi mana whenua o te tāone nei, he H. Āna, ko te tūmanako ka, ka tika anō te ingoa. Kia Whanganui te ingoa, kia kaua ko Wanganui. Mēnā ka tinihia te ingoa, ehara i te mea kua herea ngā kaipakihi. Kei te pai te ta'a ki ngā pākihi, mā rātou anō tēnā, engari kia uri te ingoa o te tāone, kia uri te ingoa i roto i ngā whare whare kāwanatanga oki. Nō reira, ko te tono ia, me aro mai ngā tari kāwanatanga me te Tari Poutāpeta. Engari e wātea tonu ana te koromatua kia piri tonu ki Wanganui. Mō te ta'a ki te kauni ere kore taea te Central Government te to'u atu ki rātou. I te tau 2006, i pōti ai te nuinga o te tāone kia whakarērea te H, otirā i huri tuarā ngā pou taunaha o Aotearoa ki tā te nuinga i tohu ai, nā runga i te whakaaro he hē anō te hē. Taihoa ake ka kitea mēnā he pērā ngā whakaaro o Maurice Williamson. Nei, nō iwi kē koe, me kaha tō kī Whanganui. Wai o te Whanganui mā mātou. Engari e akiaki ana i ngā iwi kia, kia tika te whakaua. Kei te kapi katoa ngā ngutu o te Minita, otirā ko te tūmanako o ngā iwi o Whanganui, hei tērā wiki ka hāmama tōna waha me te kī, H. Tina Wickliffe, Te Karere. Ka tū ngā tino kapa haka toa e toru o te motu ki te World Expo ki Shanghai i te whenua o Haina a te marama o Haratua a tērā tau. Ko Te Waka Huia, Whangarā me Te Whānau-a-Apanui ērā ka whakangahau atu rā ki te marea i roto i te whare o Aotearoa kia kitea mai te ahurea o ēnei motu. Nā, e rua marama te roa o te wā kua hoatu ki ia kapa kia tū ki te World Expo nei, ā, ka mutu te Expo a te marama o Whiringa-a-nuku.